umugabo wa mbere yamuteye inda y'umwana wa mbere yarapfuye. Mama rero nawe araraba buriya kubera urukundo abari nka bluetooth aravuga ati reka ni connecte ku yundi. Niho rero yaciye aronka wundi mufasha amutwara. Bicaye ngombwa ko yomuvyarira kubera ari ukuntu nyene abagabo sinzi. Amaze kumuvyarira uwo nawe abigito aramutaja kurondera uwundi mugore. Mama aravuga ati kujya nareze uwa mbere niko norera n'uwa kabiri. Aramusika mama aramwirerana. Shashara khane n'umukobwa yakuze mu buzima bugoye. Ubuzima bw'iwanje nibwo bwampaye intahe yo gushinga uyu mwanya mbangezemwo. Ubuzima bw'iwanje narigeze kuba nagenda gusa ariko nkaba nambaye. Ubuzima bw'iwanje donc no buzima bunini cyane. Sinogira ifatiro yo kubuvuga. Reka tubivuge mu mfunyapfunyo. Shashara khene n'umwigeme ego naho bamuzi ngo n'umukobwa avugagizwa cyane. C'est bon abantu benshi barakoze kumenya kuri irya zina ry'uko novuga cyane. Ariko ubundi ko mu buzima busanzwe ndasanzwe. Rero n'umukobwa yakuze numva umengo akoze ku ipigo nuko nabivuga. Naciye muri byisho. Kubera na mama yagenda kumenya ko je ndiko ndahinduka iyo ndiko nkora ikintu mwibanga ntariko ndamubwira. Candagenda ndabimubwira ati burya bajya abahungu tubana bagoma bambwira ngo turyamane. Rumva mama nawe ati reka mwana wanje nuryamana n'umuhungu uzahita utwarenda. Yoho nanje reko nabona abantu batwara amata baba baremerewe nacangira ubwoba. Ibyanse ndavyibuka je nace ndamubwira mama ati je ndagiye rero ngira mpiga akazi ngende gukora akazi ko mu nzu. Amashure warabandanije nko naciye mpeba je nahebe nevie. Nahebe nevie. Ciye mpeba. Ndangiye kora mwisi bakunzi ba Akamo TV turabaramukije amahoro y'Imana akomeze kwa mumanye no muvyanyu. Uno musi rero nundi musi dasanzwe aho Imana yatwemereye ko dusubira kuganira namwe kino mbonesha kure yacu. Aho twabahitiye mwa mukobwa kandi wa mukobwa mumenyereye nka Shashara Khene. Uno musi ngamiga Akamo TV turakwakiriye cyane Shasha. Nanje ndakuramukije. Muze neza. Ndashima. Uno musi rero Shasha ari hano pana nkuko mwimenyereye aza tubwira ibinabire bitandukanye ariko Shasha arafise ikintu ashaka kudusangiza no munsi sivyo Shasha. Ariko mbere ko kidusangiza twumvise Shashara Khene tumubone nk'umukobwa yakuze gute umukobwa ameze gute. Bon novuga yuko arangwa n'iki muri rusange. Shashara Khene n'umukobwa yakuze mu buzima bugoye. Ubuzima bw'iwanje nibwo bwampaye intahe yo gushinga uyu mwanya mbangezemwo. Ubuzima bw'iwanje narigeze kuba nagenda gusa ariko nkaba nambaye. Ubuzima bw'iwanje donc no buzima bunini cyane. Sinogira ifatiro yo kubuvuga. Reka tubivuge mu mfunyapfunyo. Shashara Khene n'umwigeme ego naho bamuzi ngo n'umukobwa avugagizwa cyane. C'est bon abantu benshi barakoze kumenya kuri irya zina ry'uko novuga cyane. Ariko ubundi ko mu buzima busanzwe ndasanzwe. Rero n'umukobwa yakuze numva umengo akoze ku ipigo nuko nabivuga. Naciye muri byisho. Iyo uvuze ko waciye muri byinshi nzi ari biki vyagenze gute kugira ngo umve yuko icyo ushingira ko nyamukuru kugira ngo waciye muri byinshi. Ntraita ubuzima ni bunini ntibugira ifatiro. Jewe ndumugeme nakoze ndumunyagitega ntraita. Hama niyo nakuriye ndanahiga maternelle gushika première maze kuva igitega mama wanje ko yaraciye za ini Bujumbura. Ndumwigeme nakuze tuvukana turi abana batatu. Imfura n'umuhungu. Abo bana bose batatu nta numwe asangiye aba papa babo. Kubera ntimuce mufata ngo mama wanje ari ndaya aino. Mama wanje umugabo wa mbere yamuteye inda y'umwana wa mbere yarapfuye. Mama rero nawe araraba buriya kubera urukundo abari nka bluetooth aravuga ati reka ni connecte ku yundi. Niho rero yaciye aronka wundi mufasha amutwara. Bicaye ngombwa ko yomuvyarira kubera ari ukuntu nyene abagabo sinzi. Amaze kumuvyarira uwo nawe abigito aramutaja kurondera uwundi mugore. Mama aravuga ati kujya nareze uwa mbere niko norera n'uwa kabiri. Aramusika mama aramwirerana. Kandi rero muri abo bana babiri bose yarabigishije. Arabakuza. Rero uwo wa kabiri
twese turutana imyaka indwi itandatu indwi niko tugenda turakurikirana uwamaze rero kugenda akamusiga mu buzima niko kuca acagenda kurondera undi mugabo donc yaje baciye kundana n'undi muhungu acamutera inda yiwanje rero papa wanje sinovuga ngo yarapfuye sinovuga ngo ariho je pensais ko sinda ndumva inkuru yiwe yuko ahari canke yapfuye rero niko gako canje aranyigisha donc arankuza ntibabanye na papa oya ntibabanye no bivuga ko kumva zuko je nigeze mbona impuzu ngo papa wanje nguriye canke ngo ikiratanya mbitse nta mpamvu yo no menya ngo barabanye sindabizi pe nimba barabanye ntavyo nzi jere mama wanje aranyireranye aranyirerana ndamugwarira ko ico gihe ndavyibuka igituma namenye true story yiwe nuko nagiye kuraba urupapuro rw'amavuko mbona handitse ko perenkoni kuri papa wanje canda bimubaza rero kuntu byari bimeze acarabimbye ati we papa wawe yarakuntanye donc yantanyinda niko nguko rero nanje sinari kugukorora ninda kuvyara ndakorera ndamubaza igituma nabaye perenkoni arambwira ati jewe igituma iryo jambo narishize ko ntuzokwiyumvira ibindi buriya anye ndiko ndarondera urupapuro rw'amavuko rwawe harabaye ingorane yotuma ko wewe umuntu uzenya amatari w'intara atokwakira kumva zuko imisi yari yarenze kubera nari naragwaye aranjana mu bitaro amaze kunjana mu bitaro ndavyibuka ngo kwa muganga hariho urupapuro bamusaba ubwo rupapuro ararubura kandi n'amafaranga rero ngo bari bamusabye arayabura ico gihe twivuza kwivurira iwacu ntibamudusaba amahera twaca dukoresha rumva mu nyuma rero aravuga ati reka turondere n'urupapuro rw'amavuko kuko iyo umwana afite ngo urupapuro rw'amavuko akiri muto nta mafaranga bari bavuga ku buntu gusa kwisanga rumva rero niho urwo rupapuro rw'amavuko agiye kururondera ararubura pe bica bisaba ko yandika ikete iryo kete acararijana bacambwira ati rijane muri biriya biro amaze kurijana baca baramusinyira baca barandika ko perenkoni ati niyo mpamvu rero ubona kuri ukata zenya papa wa nazina kandi rivyo byose nabimubajije kumva zuko nabona ubundi mu papa taha mu rugo iwacu sinamenya ko ari we mu papa yandeze yahavuye no kugwa n'undi mugabo rero yego niwe yaciye andera aramfasha kwiga arandira donc genre arandira minevale yakubereye papa yambereye papa muri byose hari ibintu vyinshi cyane yankoreye vyinshi andutira bose arabinkorera byose novuga ko impuzu njene zijya mpuzu ababebe bambara nyinshi papa wanje yarazifisemo uruhara kwari ukuntu papa wanje yari inwera urwagwa uyu mubana yashobora kwitahira nk'ahantu agasanga nyene baganye akacari atora ugasanga rero yanweye akaca afata amafaranga akaca ngurira ibirato akaca bizana rero arambwira ati uyu niwe papa wawe ndavuga ko ari papa wawe bazi ncankura rero mvuga ati niwe papa wanje kandi wamuhamagara papa namuhamagara papa ego pe na nubu ndamuhamagara aranyitaba ego mwana wanje mu nyuma rero ndavyibuka abo bose bararongowe donc wa mbere umuhungu yararongoye ico gihe novuga ko ni intango y'ubuzima nagenda ndazamuka uko ibihe vyahinduka niko n'ubuzima bwanje bwagenda burahinduka rero tumaze gushika uwa kabiri nawe namaze kurongorwa hari ndavyibuka yarongoye muri 2019 20 naho niho rero vyaciye bitangura kwanga ubuzima buranka wewe yego turi kumye na mama ndavyibuka vyatanguye kwanza vyatanguye kwanga niga quatrième primaire kuko njewe ndavyibuka ico gihe umyigisha kubera yakunda kubona ko nicurikiriye hari ukuntu rero bakubona kuri agastray queen ni naho hanavuye ngo de la reine kubera abana benshi bakunda kunyitwa ngo domwamikazi urumva rero umwigisha abonye nicurikiriye yaraciye baza ko ngwaye canke nagize ikibazo hari ukuntu arabigisha nyene sinzi kenene muvuga myigisha je yakunda kunyaturira ibintu bibi
donc jera ivyo mvuga niyo vyagira ico bikumariye uvyakira uko urumva yakunda kumbwira ngo nzatwara inda nzagira ibiki n'ibiki kumvoza uko yabona ko ndagasire queen mw'ishuri biga mu kane ukutse je ndavyibuka basi sigukura nari mfise igikuriro ndari mfise igikuriro ndavyibuka yacambwira ngo nzatwara inda rero hakiri kare kumvoza uko yabona ivyo ndibuka rero niho twaciye kwa twari dupanze ariko ubu ntidupanze simbeshe twari dupanze ico gihe turimuka tumaze kwimuka rero aho ndavyibuka pe avance ntizari bwatangure guherahera reka rero dutangure twinje mu kiganiro avance itanguye guhera mwana wa mama uwo munsi ndavyibuka mama wanje ca turabwirana ati urana yuko rero avance iheze ti jewe sinumva yuko ikintu mama yaharanira nuko atashaka ko twoja kuba mu kanevu canke ngo mu ngundu z'ibitoki oya pe twaca naciye ngenda gusaba indaro siko hariho umumama je kwa pe nakuze nkora burya nta kazi na kamwe uza umbwira ngo urumva ngo sinokora surtout ko kakama amafaranga ako niko ndumva ntuko ntugasiba inkaje mbwira ati ndagiye gukora akazi ko mu nzu wene mama wanje acaragenda wumve abo tuvukana bose bari bahanzwe n'ingo zabo ivyo byo mu rugo wacu yarinjewe na mama wanje gusa urumva rero acaragenda arakora nanje ca ndagenda kuri uwo muntu aramindaro araminda ukuntu yamaye indaro ndavyibuka hari mu kiriyo aramubwira ati umwana wawe Jembo nakora akazi cane kweri ati nta kuntu uwo muntiza akamfasha akazi arafasha abana banje no kwishuri azatonda ari haba manje nawe akacabona ubuzima ukuntu uko buragenda avuga ati nta kibazo nogire no naze ca ndagenda turabana nawe kumbere sinamenya ko nitaye mu muriro turabana nawe ico gihe je no kuri kumana kubera bari bazi ko ndi sugi kandi n'umuje ndi sugi umukameramani wawe ariko nkura muri vibe kwera akora rero ubuhungu bwo ngahonye bwaca bushaka ngo turyamane urumva none anje tanaguciriyemwo wiga mu kane ufite imyaka ingahe niga mu kane mingo ari 13 14 sinibuka eka biko biba vuba urumva jewe rero abo bamaze kubimbwa hari ukuntu je kubera nakuze nkurana na mama wanje akantu kose kaba naje ndakabwira mama kubera na mama yagenda kumenya ko je ndiko ndahinduka iyo ndiko nkora ikintu mwibanga ntariko ndamubwira ca ndagenda ndabimubwira ati burya bajya abahungu tubana bagomba bambwira ngo turyamane urumva mama nawe ati reka mwana wanje nuryamana n'umuhungu uzahita utwarinda yoho nanje reko nabona abantu batwara amata baba baremerewe nacangira ubwoba arambwira ati nta kibazo uzohave siko rero niho ndavyibuka 5e 6e naciye mvuga ari mama wanje yaciye avuga ati genda nta kibazo ingo tubane ngaha anye hama uzoca ugenda kuba ruguru kwa mukuru wawe mukuru wanje yaba mu ntara ya Muyinga ndagenda rero ukuntu rero umukuru wanje kubera mama we yabona ko akoranye donc yakuze abona papa wiwe siko papa we yamuvyaye maze gushika kandi rero kubera yabona ko atakintu na kimwe ndabazaniye kandi baba bazati abantu bavuye ibujumbura baba bazaniye ibintu abona renduze ngaragara one day for you ndavyibuka ko yambwiye ngo witegure ko buca tuja kurima imagine je navyumva nk'inkuru je sinarinzi yuko aza kubikomeza sinamenya ko umugabo we yamuguriye itongo niho rero twaciye tugenda kurima tumaze gushikayo nza numva abagore baho bavuze ngo shangwe igisagara kweri ico kuvyarira nico kurerera then jewe sinabiha agaciro cyaranyereka ukuntu barima nanje ndagerageza none uri mu makuba wohungira mu nyuma rero niho bwa kabiri ndavyibuka kandi turiko turafungura ndagutera inkuru ko yashobora ntimba ari kwari kuncisha ubwenge yarashobora nko kuzana irobo y'ubugari kavuga ati tuyige turi abantu batatu
Okay. umwana wiwe na twebwe tuyige akaca arambwira hari ukuntu rero ubugari bwakunda gusigara mu safuriya donc urabona ko utoshobora kubumenamwo amazi uwo ubwo bugari bugira ubujane hehe nanje ndamubwira nca nivugisha ati je nagira ndabukoreyo ndabushire ngaha acambwira ngo shango sakira sivyo nyoko yakurungikanye ndogo yangu kandi muvukana munsi kandi ego okay. Yani nanje ndavyakira ariko nkagumana intuntu nkozi ikosa vuturusha ubwo nyene fukama ngaho onye ariko harageze igihe yaho nanje ndamubwira nti nukuri ko Imana ndumva kugufukamira harya ari nako ndaje ubwenge na ndavyibuka na mfise 13 kuko ni naco gihe nagira mbona amaregle acambwira ati ejo tuzovyuka hari ahantu bitwa mu ruganiko ati tuzovyuka tuja hariya imagine ana ni nko kuvanga hano na hariya mu ruziba canke mu Nyabugete n'amaguru si kuvuga ngo yarababutse amahera ya moto tuzogenda rero ico gihe naduze mama wanje avuga ati muzoca mujana ku rubanza kubera bagira bajane ku rubanza bagende ku rubanza ati sawa emwe nagahuzu mama wanje yakanteguriye ndugo yangu nanje ni sawa ati nibazopfa kunkoma ati iyi nyene niyo nzocana yari ndende ubona ko abantu baruguru bambara bambikwiza erega umva mbukeye yagiragende mu ruganirwa kuraba inzoka acara bisivya kubera bagira bajane n'umugabo urazi rero kuri uko rubanza hageze ndugo yangu hari hivoka reba ari barataritse je ndabangamira ikintu citwa ivoka okay. Izo voka zari munsi y'ikintu zenya bari bazitaritse sinari nzi ko baziharuye jewe basha jewe ndazijama arambwira ati rero burya wewe ntitujana ni kwa rubanza aho ni mukuru wanje ngo ahubwo rero bibaye ngombwa ngo tora ngo urufunguruzo ngo nguce ugenda kwa munyokuru imagine ni nko kuva ngaha no mu Nyabugete ngo uce ugenda n'amaguru bobo cambona baruriye bisi imoto nako nabwiye umugabo we ati mpurufunguruzo nje mu nzu acararuma boca baragenda yoho agatima rero nkubite kuri ya mavoka candayirenzamwe navutuye abiri meza okay. Erega umugabo watashe ati jewe shasha je ndabona habuzemwe amavoka abiri ndavuga ati nukuri kw'Imana nakuye mwimye kubera byabishishwa arano nabishitse acarabibona umugabo warabinyemeza ko havuye mwabiri nanje ndabimwemeza ati nukuri kw'Imana havuye mwimye okay. Munyuma rero umugabo warazi ni Bujumbura arambwira ati nagukubita uzihangane kuko ntana nimero yanje ufise ngo mamagare mama we oya umuhungu ati sawa reka rero mbona amaregle nayo umunsi yagiye muri douche candaza bimubwira ati je burya rero hari ibintu mbona vyarusha kuko twe kwishure twabigisha no kuri barakunda kubitubwira tugeze muri waratubwira ati nubona ibi nibi uzokwitwara donc je nakuze ndabizi n'uwo munsi rero nashaka kumuraba ukuntu avyifatamwo ngiye kubimubwira urabona burya bintu vyo kuvuga ngo abana ngo ucumyicarika umubwira ati genza uku donc cotex bayambara uku ubigenza uku ewe ngiye kubimubwira ngiye ngo je nibaza ko ari ibindi bintu nzaniye bishasha ngo je sinenzi ko ari ibi bintu ngo nguzenye ngo ndagufasha iki mukuru wawe okay. Urabona umunsi nacenye ahantu hari agafondation ndavuga nivyasanzara nivyagira iki nabwiye Imana ati jewe Mana uzozura uzompe nyene kandi nukuri ndashimira Imana yanje ko nayisavye niko biriko biragenda nabwiye ati juzo bimpe bize giturumbuka ati kuko ndabona bije nka biga bintu bavuga ngo baragwara imigongo iki ni iki je no tramfa eske no gwara umugongo ndi muri runo rugo je nto tramfa uwo munsi rero nukuri ndigumya ndagira iki uko tuje ariko ngenda kumena yutuzi guya hagume hasa neza mbona rero nko 15h 16h aragiye kunzanira ko taxi ngo bayambara ukugira ibi nibi sawa candandikira hari umukozi nakunda kuja bavyitwa gutinga nahengera nyene kubera nukuri kw'Imana ntako navyibushe nari nimvyibushe nahengera amasaha yo gufungura iwabo ageze nkaca ngenda inkuru sinazibura napfuma ndamubwira ivyo kuri rufuku no kwa ntare vyose kugira ndindire bahishe twaca dusa eskire waransanzeyo ngo nagiye kwicarayo muri uwo muhana nagijido y'ubumesha muri uwo muhana eske uhotaka ari ikintu wowe ukiriha nkaca mvayo
chanda mutira telefone ndamwandikira message mama kuko nje nakuze nzi gukoresha telefone natunze Facebook igeze zisanzwe apana ubu haje amapage nayitunze niga deuxième nafuye kumenya kwandika imperekeranya ndatunga Facebook chanda mwandikira rero mama wanje byose ndabimubwira mama carampanura rero mama wanje nubwo namuja kure yampanuye namana urukundo rwiwe arambwira ati uzoza uritwara uku nuko ntihazagire igihungu kiguhenda yivugira igihungu ati igihungu kiguhenda ibiki n'ibiki aramanura rero acavuga yo reka basi ndakuronderera itika ano munsi menya neza mama yakora ku kazi ntimba mahera ya video ye sinzi yakora akazi nta stock ya mama onzo ntiyigera aja gusoma cawiyumvira itike yakuye he ntimba yemeye kuja gusaba ideni sinzi ubwo nyene haheze imisi ngahe amahera y'itike twamanuka kuri 15000 abara yaronse ana mukuru wanje no kumbwira ngo ite ngo ejo uzomanuka urarurame umese ziraye zirumeje uzocugenda ivyo nigeze abimbwira n'impuzu nazimanukanye kujya nyene ndicafuye apana bigare byo kunshira mu varize nimba varize yanje yaciye ibikamye impuzu z'ababebe biwe sinzi je ashiriye muri kijya kinozenya twagute kisakoshi shara kinshira mu isako acara zinshirirayo tewe twagiye no kuri tegera bisi cha turagenda mama namutoreye kuri kotewe rero tumaze kuza nca ndabimubwira ivyambaye ko vyose ndugu yangu ubuzima re butaranga naye nzi ngo mvuye hariya mu mahoro basi bikanka uvuga ko muri kumwe n'umuvyeyi wawe nukuri nari yumva ko nuzuye kubera nabandi kumwe na mama wanje eze gutema sinari bwacu bwenge mumenye ngo ndikonca mu bihe bibazo nabibona nk'isinema jewe ndugu yangu rero akagere ko tuja gupanga inzu ava hahandi yari karakorera bica biba ngombwa ko tudandaza intebe iki amakuse cha turonka rero avance y'inzu kubera amakuse baciye bamuha 500000 za occasion kubera zari zigifise igitambara gishasha cha turagenda cha turaronka avance y'inzu aho kuntu rero nimba ubuzima bwarabwirana turinze turonka avance y'inzu ndugu yangu menya ko ngira ngo yari haruhura twebwe uwo munsi cha turimoka ndavyibuka turabaho muri yanzu ewe avance yongeye kandi guhera twagiye kwihinza ku buntu twe twagiye kubwiranye n'inzu twaciye dutuma mu komisioneri acara turonderera inzu yayitweretse kati nijya nimugende muvugana na nyenenzo tuheje kuvugana na nyenenzo ikintu twakoze twamuhaye igice cy'amafaranga ikindi twakimuhaye tuyibamwo ndoko kugira ngo turabe yuko ujya mwanya wo kuja kwangara twoba two turangarira muri iyo nzu ico gihe rero ndibuka ko nari nigumengo 6e 7e imyaka yagira cangana kubera ubu nibereye mu buzima bwiza nyene je rero ndibuka ko ico gihe tumaze kwiha nzu ku buntu reka nyene nzo abimenye ko twamaze kuyishikamo yoho yavuze ati gute mushobora kwiha inzu ntayibahaye mama aravuga ati none tebu no buzima ni buri gute turabazi ico twakoreye Imana turakibura ico gihe rero ndibuka twari yacasura kandi muri bwa buzima bwo gusubira mu nzu kuja gukora mu kazi kandi ko mu nzu aragenda kandi aragakoramo kandi naciye nza kuba ngaha mu buterere kukumva kujya kuntu basha twigiye kuza turabana neza n'abantu bizadutunga ciye kubera babona kandi rero n'ukuntu ngenda ndavugagizwa mvuga utujambo twinshi nivyo bituma n'umuntu yahora ngara ko acanyugurukira je kumva ukore ababanyi baza gutemberera muri wa muhana wa mbere narimbamwo bari baranyishimiye barabamizirma je sinari ndabizi candagenda renda basaba indaro mama umva ko yacagenda kuba muri kakazi nanje canza kuba muri wa muryango baranyambika bakangirira niho rero mu nyuma bacira bambwira ngo ninjirize nige bamezirma ndugu yangu ni wavuga izina rya Yesu basi je kubera nikuriye nguma niririmbira twa gospel buri ndirimbo yose yasohotse wasanga ndiko ndayiririmba reka reba mfate ndiko ndirimba basha ndi muri mpwemo wambereye inkinzo umbere tivyo bintu nibiki ti umviriza rero mtoto tizame penye utakuwa tijua hapa kuna tusumbua
nakuze ndi umukobwa ku Giswahili ni wancana anglais yari twende français je pensais ko naragenda ndabibwira mama ati none abantu batemera ko mvuga izina rya Yesu biri gute ariko narababayemwo tu hama ndagenda turasubira kandi turabana na mama ico gere cagiye kuza kirampindura ntuzobone n'umwana wawe atangwe guhinduka ahindurwa n'abagenzi abari karagenda agenderamwo canke ababanye abari karabana nabo ndavyibuka ntarabatizwa umengo vyabaye ntarabatizwa ego ubwo buzima umengo vyabaye ntarabatizwa ivyo ngira mvuge niho naciye ntangura kuza ndagendana n'abakobwa umva budusire queen iki kwa sinari bwabatizwe mu nyuma rero ntarabatizwa mama acavuga ati sha tumviriza rero shasha jejo burya tuzojana ahantu sinamenya kazonjana gusenga ico gihe naranywa inzoga no kuri kw'Imana gusa yapana nyinshi tubiri nace ntangura gutamba kirisese nukuri kw'Imana je unjanye mu kabari umuhungu kandi je natanguye gusohoka ndi umwana muto cane basi gusohoka ego kujana nawe dukobwa kubera abakobwa je natanguye kujana n'abakobwa bakuze bangana na wewe ifite imyaka mike pe nimba nikangana nje ko nari inkuze nivyo ntarinzi asha unsororeye tubiri rero utubaju tubiri nukuri kw'Imana gutambira ku rukuta ni sinahagaritse mama acambwira ati burya ejo tuzovyuka tuja gusenga cha turagenda rero gusenga pastor ndamwibuka yitwa pastor Simo mu ba Pentecote niho yaciye ambaza ngo wewe ku munsi unwa inzoga zingahe mva umuntu akubajije imbere y'abantu nkuko onye nanje nti utubaju tubiri ti urakiniye kubona umwami Yesu ego kumubona nyene tego sawa arambwira nakira umwami n'umukiza mu bugingo bwanje canda nyene naje ndamwakira niho rero naciye niga ajya babwizwa kubatizwa canda batizwa ndugu yangu maze rero kubatizwa umva ko mbatijwe umva ko ubutanguye ubuzima rero ya zero ubutanguye ya zero pe ego je ndavyibuka cha turatangura rero kuza turadandaza imikembe je nukuri imikembe biranka kubera imitaya kizira duga ibyanse ndavyibuka je nace ndamugira mama ati je ndagiye rero ngira mpiga akazi ngende gukora akazi ko munzu amashe warabandanije cyangwa naciye mpeba je nahebe nevie nahebe nevie je mpeba kandi rero ibintu byinshi byagiye biraterwa uko onye kuca mpinduka nkaba uwo ndiwe byaciye bitegwa no kunacenza ndinjira mu masengesho ngira iki kubera iyo usenga hinduka mu buzima bwawe rero je candagenda rero mva kishure naciye mpeba candagenda gukora ako kazi ko munzu yemwe ndagakora mbe nti ivyankuyeho rero nakorera umunyamwema twaragindagara n'uburobe uwo munsi naribagiye ko yambwiye ko nza gucumba saa sita aza gutaha avuye ku kazi asanga sinacumbye yambwiye ati urazi rero sister twahera zako nanje canda ndatora amafaranga yiwanje naramweruriye ndamubwiye ati sinshobora kuva ngahanyu utamaya y'ukwezi gukwiye ati ubona ko utompemba y'ukwezi gukwiye ndindira ukwezi gukwire hama amafaranga akwiriye akwiriye ati kubera uwo munteye umwaka umuzima nakandi kazi noja gukora iyumvira ikubwira umumabuja muzima nkungu ati nakandi kazi noja gukora boca bagoma banyirukana ukwezi kudakwiye ati sawa acarampemba yakwiye nahembwa 50,000 y'amarundi sha candagenda canda mama umva bandaronse rero twe nukuri kw'Imana bandaronse fondation nawe acagira inguvu zo kurondera yandi cha turahiga amafaranga avance y'inzu twaciye turonkare avance y'inzu cha turagenda kandi turasubira kandi turapanga tupanze canje kanje dusubira kandi muri buzima bwo kudandaza kandi mikembe rero sinzi ngene ngunduye ahantu haraba musulman ndabaramutsa turatera inkuru rero kuno abamizima bakunda ngo umurundi kazi cyebanyitwa ngo ndumututsikazi mama hari n'abahetswe kunguta ngo nikora ngo ndumututsikazi j'ivyo bintu byo kugira amazuru ameze nkuko ntavyo narinzi
ngo mama ngo fise amaso meza gira nagize amachance menshi donc je uko nari niyizi siko abantu bambona je mbona ko ndi umuntu nyene asanzwe bo babona ko ndi ikindi kintu c'est good abantu baze baratubona myindi impano jewe rero umuntu abantu babiri baca barambona baranyishimira kubera barabamizima baramubwira ati nta tuguma utakwiye tisawa ukuzokore wishimye ubeho neza aho rero yarampaye inguvu kandi zo gusubira mu bundi buzima bushasha nimba yari yamazi yari karakora pasta yansuka ko ntavyo narinzi rero ico gihe amaze kuduha ayo mafaranga bamaze kuduha amafaranga cyo turagenda turabamukinanira siko rero tumaze kuba mukinanira ndibuka ko mama yaradandaza indagara biranka bimaze kwanka ashiraswa kandi muri bwa buzima bwahajya mu nzu menya neza uwo muntu niwe yaduhaye uwo muntu twakorera naho wokorera basi amafaranga umuntu aguma gutuka menya neza igihe amafaranga uyakiriye nta mugisha agira pe nukuri ayo mafaranga bamaze kumuhemba niho twace kutuva mu kinanira je naharuye naricaye nk'ahantu ndavuga ati je uburengera mparure nk'inzu twagiye turabamo kuva Igitega gushika ino zirashika nk'inzu 27 wakonze umva kendo urimuka 27 rero cha turagenda turava mu kinanira cha turagaruka ngaho ibujo ino cha turazanga kuba ngaho kumusaga maze kuba ngaho kumusaga hoho rero ndibuka sinari bwatangura ibintu by'amasocial media yego yo inayanjeje neza no kuri pe social media 2023 24 jewe sinzi ukuntu nigiriye ahantu ntashe ndahasanga bajya abantu bagize vyaterama siko ashacha ndabajamwe ati jeje ivyo kubera baramwarahiganwa siko uririmbye canke ugize ukabatwenza nako bakunda okay ivyo ari kuririmba n'imigani sokwe miruze rero uwo munsi catandangisha ndabajamwe baje barampa ibintu bibiri siko bambwira ati uraza kuririmba cyo tukubaza n'ikisokozo siko no guca mu ishure birubahwa nandi nti sawa turatangwa kukubaza ati ego ikiri kure kijya bari n'amaguru ndi umva kuntu banyinjije ndiyumvira tandabishura kigazi bashobora kandi barambye ati ririmba rero nanje nti sawa uhoraho niwe mutima wanje wirata niwe nizigira imigabo yiwe yamahibihe bidashira niwe avuga bikaba yategeka bikaguma niwe rurema ewe mbona imitwe umva bari bwati umunsi rero ariko batanga isabuni 3 bampaye indwi nkaca ndabare n'ingene je mu kwiyogera noga imvura iguye canke nkoga hariho uruzi twebwe twakunda kuja kogamo siko nigore uwo munsi rero bampaye izo sabuni yo n'impuzu zari zaravunze nemeye kuja kuzimesa ndagenda izo sabuni madazironse rero ibintu by'amasocial media hari abantu baciye baguma kwera bijya ibintu bana ko babishira no kuma television ya RTNB fasha barambona ni umugabo kwanza yari mu journalist umujournaliste niwe yaciye ambona acarampamagara rumva ko yari afise nimero yanje donc nimero je nakoresha telefone ya mama mu ico gihe acarampamagara catangwa rero kunzana muri ruinye ndibuka niho naciye nja guhiganwa muri Kasama Song rumva ico gihe kwera baraba hariho amakategori baraba ico gihe inani yaciro nka Davix imengoni yari Marlene sindamonzi cyamukobwa kazoza FM rero kandi rero nabiga bintu vyace bingirira chance twace twahurana ba Kerina niyo mpamvu je ndakubwira umunsi nafashe no uri karavuga nabi Kerina gena navyikoresha umwanya ari kanyinjiza mu bintu vya Kerina natwe kumugomora gutu ushobora kuvuga umukobwa mutari kumwe urumva niho twace duhana ba Kerina na ba Estanish Face on the Floor Vanya Eyes bose niho bari rero ndavyibuka ico gihe jewe
bwari buca nta ntaraza ngahanye muri kubera bari basaba indirimbo itarahonyoza ukuguru hasi donc abantu batayizi niyo basaba rero wumva jewe ico gihe ndavyibuka kubera abantu twigera guhura bakampa ubuzima bakampa amafaranga yo kugira niyubake ndavyibuka jewe bari bavuze ngo ninsubire kw'ishure menya neza je nari wa mwana nje ngiye kw'ishure apana bijyanye umwana w'ubunye ushobora kuvyuka ukamugororera impuzu ukamutegurira icayi jivyo wanje ntivyapasa mama anshirira ikigore mw'isakoshi siko hama ikindi akakima muntu akatigendura kirya urashika iyuje menya neza je nari wa mwana ingaza ava midi canke après midi sinabaza rumva ndinze ndazironka za après midi navuga ati uruwera gitandara rumva mugano kuri kw'Imana sinovuga ngo ni kumvo zuko ngo nabura ukuntu ndabirya canke oya nukuri Jesse basi ari bihe bikugora no kurema kuri wewe urumva rero ico gihe numva ndabivamo ivyishure biba biramvuye no mu mutwe mu nyuma rero yaho ndavyibuka maze kuza ngaha muri Kasama kubera yuko bariko barambona bigeze kumbona niho nacenja muri studio siko canda muri studio amafaranga narishe kubera rero mama yabona ko je kuva na kera narakunda indirimbo pe nakunda umuziki w'Uburundi na filme sometime y'abarundi narazikurikirana kubera nk'ubu je yagize itariko zirasohoka ubu nizutombaza ariko je nukuri ikintu kigizwe industry ya 2 niruka naco mu muziki ico gihe hari haharawe indirimbo za Medi ngaha mu Burundi zaba Knowless zaba Satsby inkovu indirimbo za kera wazisanga mu mutwe yarakuyarana ko nkunda kuririmba pe acarandira rero mama wanje yaciye yiruka ntimba kandi yabese yaraharanira agateka kanje kubera yambwira ati ntihazagira umuhungu aguhenda urumva ngo turafise ibi kandi n'ubunye nganuku je n'ukuri kw'Imana ntiwoza umbwira ngo ufite amafaranga ngo ndagukunze nticokunda nkunda umutima unkunze kubera umutima ugukunze nubwo mworara mu kanevu kazimu bugukunze muga ngo ujye amafaranga bro amafaranga arahera siko hamukacuza kuregreta mu nyuma rero asharandondera amafaranga candagenda muri studio kubera indirimbo je nari nsanzwe wana ntimba nazivundurura sinarinzi ico gihe warishikira kuri biro hajya kuri Kazoza FM candagenda kuri Kazoza hewe twakutanira na Bobo jam DJ na Aditop Aditop niwe avuga ngo yo ngo shasha ngo je twari tugukeneye no kuri ngo nayo ngo indirimbo yawe kwera ico gihe nari nasamaye shaho nari nasanze nayishize kuri YouTube kandi rero ari nageze kure baca Aditop acambaza ngo ngimaze kurabwa n'abantu bangaye canamubwira ati jo ndakwije enka amaza mu minsi 2 ati reka nta kibazo tuyikureko siko tireka nta kibazo tuyikureko kubera itari bwagere kure basi reka tuyikureko hama uzoyisubiza ko mu nyuma sawa baca barayinkurirako hama rero turayisubira tudishira muri liste y'izizohiganwa rero gituma kandi rero muzotangazwa impamvu nkunda Kirina urumva maze kuhagera jewe nari nihagarariye nyene mu bafana siko cambona Simbizi yose mavumba ico gihe Simbizi acavuga ngo ko naneshasha ngo je ngo nari nibaze yuko nawe utaza kuza kwa twahuriye ahantu hari hano ndamubaza uraza kujayo arambwira ngo yego ndaza kujayo ca twahurirayo rero namaze kugerayo maze kugerayo ndavyibuka ico gihe je sinari ndabizi ko n'aba Masterland baza kuhaza n'aba Feelbites hewe maze gushika rero Simbizi ngo yaraje kuntora ninjire acasanga ahubwo ninjiye narenze abafana nicaye impande ya Vanya kora Vanya yarari pembeni yanje abandi nyene ba Estanish bari kurundi ruhande rero baca barazana imiziki siko hewe bazana za kosho na za ba dramati indirimbo zose barazikubita bumva nta ndirimbo nimwe bariko baravuza ntariko ndaririmba pe hariho n'abazungu benshi nibo bari pe baca bashira muri indirimbo za Vania Eyes
baravanga na mail kuko niho yarari kumba arambesha kumbe nanje nakubiswe n'urukundo kera bumva ndiko ndayiririmba mu nyuma rero Stanisha amaze kugera kuri stage kuko Jess nari bwamenye ko na Kerina aza kuhaza ndavyuko unye umengo kuri stage hari Kerina hari ntozenya Stanisha ndavye pembeni mbona Kerina yaje candagenda kwa Kerina man yarankoreye ikintu n'ukuri kw'Imana basi novuga ati mu bastare bose nta wundi muririmbyi kazi canke nta wundi muririmbyi azoza ndutira Kerina n'ukuri kw'Imana yarakoze ikintu ntonavugira nga kuri micro ariko yubahwe mu nyuma rero niho abo bazungu kumva zuko nimba babonye n'abateye induru kuri za ndirimbo gati shasha nza numva Stanisha nimba ari yakambona kuva kera kubera atarazi izina giwanje kubera umva nari muri rusangi hari ukuntu abafana bari babatandukanije n'abajya abandi ukuntu kinani Stanisha taramamagara trump candagenda kuri stage candaririmba irya ndirimbo bakoranye na Kidum basha umwana yumva ahubwo renda mubereye Kidum wa nyawe co gihe carankorera hari abantu benshi babonye ibintu nkabijya bya Jisi ya kuri Satbi ibiki nibiki jere ntiyankoreye nkabijyanye oya no kuri kw'Imana Stanisha nawe ne yubahwe mu nyuma rero niho naciye ntangura kuza baramamagara nga ku social media ndakoresha niho naciye ntangura gukoresha izi mbuga rero co gihe rero ubwumva ubwo buzima ni bwari bwanki kandi reka ndi busubire kwanga umva dacaba kumusaga reka rero busubire bwanki umva ko nari mu gahengwe ivyo byose nabikora ndi mu gahengwe ashumutahe mama uranka urakopoka jewe acarambwira ngo nzogende ndamutse mukuru wanje yaba muri quartier Kamenge yaravuye hamwe imuyinga uyo umuhungu okay aca ndagenda reka kumuramutsa rero maze kugenda kumuramutsa irya mbere one day Tuesday Wednesday umunsi wa gatatu ndavyibuka mu nyuma iya mama ciye avuga ati tuzogende tubaramutse ugati ya mama reka nukuri kw'Imana mama yakuza yanka kagaye nukuri pe mama kuva na kera yanka kagaye yarabazimana twebwe naho mu muryango wabona ko twabona ko biko biracumbagira utubajije ati bimeze gute twakubwira ati bimeze neza kugira twirinde za ngorane za vyagenze gute siko re mu nyuma turapanga re gahunda avance imaze guhera ngaho kumusaga ati none ubure turaja hehe tutuva he tuja hehe turagenda turavuga ati reka tugende gusaba indaro kwa muhungu wiwe turagenda kumusaba indaro tugiye kumusaba indaro dusanga imbere yarataye umugore wiwe rero umugore wacu araduharera indaro y'imisingahe nawe aradufata nabi aradufasha nabi kuburyo jewe n'inkuru yiwe mana arubahwa mu giciro gihe jewe sinabifashe nk'uko baba yaradufashe nabi yampaye intahe yo kwama nubwo nzokura nkagera mu bigero nzokwama mvuga yarakoze n'ukuri ico gihe ikintu cadusubije mu buzima yari twaciye tudandaza ibigori umva nakuze ikigora arico ahubwo hariho n'ibintu biza bidukurikirana n'ukuri nakuze ari ikigori kimperekeza kwishuri ni naco kimpaye ubuzima uri kurumva rero nca turabidandaza vya bigori nca turaronka kandi avance y'inzu kandi rero twe tugiye kugupanga inzu ntugiye ngo twarapanga za nzu za 50 oya no kuri kw'Imana twapanga inzu n'ukuri vuga ati iyi inge basi twapanga yanzu iduha inguvu zo kuja kurondera kugira urondera amafaranga yo kuyiriha rero turaronse ya avance y'inzu turimuka turamuviraho turagenda kwera avuga ngo nk'ubu umuhungu wawe yoza agasanga mu banga nyumva ko vyoboneka nabi nanje nti sawa ewana turagenda turibanira na mama rero nguko tumaze kubana nawe jewe niho naciye ntangura nanje kuvuga ati ubure tuvugana nkira ntangure nanje kuza ndakoresha amaboko yiwanje kubera umva hariho ibintu jewe nakuze basi reka ndababwire n'ikintu kuva na kera namye ntinya kuvuga ariko buje ngira ndakivuge jewe igituma nababwiye ko atabuzima ntabumye jewe uzombwira ngo ntukora
jewe uruzi ruri igituma nakubwiye ko jewe twanagenda koga mu ruzi nkihungura nkatonda ku ishure canke nkagira ibiki n'ibiki kubera hari ukuntu kwishure twinjira 13h15 siko wewe umyigisha ukutanye yinjiye wacutaha twariyumviye ati none tuje koga twababwiye ihungure ugiye kuraba kwishatu yewe ugasanga ubuhoma reka urumva twakaca tugenda kuyihungura jewe mu bintu byantunze uruzi rurimwo nararukoreyemwo biganye bavuga igaravi urayizi wewe ko mbona y'abaropora mu gaje yarantunze bararopoye nawe nararopoye byaradutonze je na mama wanje umva ntama je nta kintu kimwe no kuri woza umbwira ngo nsinkore nabajya batembereza ivoka nyene nivyo ngira byananiye navyo sinzi ubwo buzima gituma nimbotaje utagerageje nabwo nyene umva mugabo umva ndinze ndandaza imikembe nkayikorera ku mutwe nivoka nari kuzikora kuko je nta masoni wari kunzanira kandi nini sinasiba kumva umuhungu azambwira ngo ndi mwiza ngo ni kubera ngo nikorera ngo ivyo nukuri ko Imana abandiraga sinigera ndababura urumva rero ubunye tuvugana niho nciye nanje nza ndavuga ati ngira nkoreshe ubu kandi niyungunganye urumva ndabico no kwigezako nukuri ubuje ndize ninjira mu kazi na mama wanje arabizi siko ahezagira amaboko yiwanje Imana igahezagira ibikorwa byanje menya neza je nakaye kazi ngaha i Burundi mani je uzosubira kuvuga ko Burundi ata amafaranga bugira nzoje ndabukubita nukuri wowe nakaye kazi wokora amezi abiri ukaburonse 300,000 cha wibanze ndabesha amezi abiri ukwezi kumwe kaburonse 300,000 aho rero sayi ukwezi najya za prespare urumva ayo mafaranga ko barakaza kaye ariko jewe ndi umuntu nitumye akazi nkavuga ati je nkurikiranye kino kintu ubu ndi wa muntu nshikiwe n'ikibazo menye ukuntu ndacikuramwo ngerageza kurondera akazi kugira akazi kampe bwa buzima na niyo mpamvu ata muntu numwe azigera ambwira ngo Imana iguhaye imodoka canke ngo Imana iguhaye iki niki ngo ndavyemera buri Imana iguha akazi nako kakaguha ico kintu Imana iba yaragusezerana rero jewe ubonye n'ukuri nduwo ndiwe kandi sindagera kuca Imana ishaka ko mbaco kuko ubu ntaco mfise Imana itampaye ubu rero nje nkaho ngejeje ndashima pe kuko mfungura uko ndeka kurya inyama buri munsi ariko ubu nta nyama je mbuze no kuri kw'Imana cyane ngo ndetse kwambara ngo impuzu ziri ntuzenya ariko ubu ndambara kandi ntidupanze ubu n'ukuri none cyo ndakubaze wavuze ko mama wawe hari undi mugabo wakuze ubona ari wise papa no mukanda ari uhamagara papa none ubwo buzima bwose mwaciyemo uyo mugabo yari yamutaye nawe yarapfuye byagenze gute uko urazi ko umutwe w'umwe utigira inama siko twebwe nimba turonse ayo 5,000 y'inzu yaca nawe aturonderera ayukwezi kwa mbere akaduha inguvu mu bantu bose badusugumye mu buzima n'uwo mu papa bifisemwe uruhara none aho mwagenda gusaba indaro mama waje gukora mu nzu yaca asigara mu nzu wenyene nawe yari afise akandi kazi yaca abayeho nyene muri aho kazi ako ntiyigeze abata ntigeze adutana n'ubu ntaraduta kandi ntiyiteze kuduta n'ukuri Sasha yatubwiye ko umunsi ibintu akora bishobora kumuha nka 300,000 ari apaho y'umushahara aho kazi wo gukora byo bari banga canke urashobora gasangiza abandi kugira oya n'ukuri sibanga n'ukuri kw'Imana no bambeshe jewe nk'ahantu tuba imiceri ireze siko ibintu vyinshi bireze n'ukuri kw'Imana jewe nk'ukuntu ni meze ibintu vyose nzoza ndavuga kuri social media nzoba ndabifitiye ubuhamya basi inkoze ngiye ku kazi nimba mpembwa 50,000 canke edaire nka 100,000 basi kuko ubu nta muntu agihemba 50,000 nka 100,000 siko camfata ayo mafaranga 100,000 nkayabika nkaza kuyagura nk'igitungwa kanaka anje gitungwa ngiye kukigurisha nukuri kw'Imana nakobeshe
kinyungukira amafaranga nokoreye amezi 5 kubwa ya Samire tunatanguje turorora tukagira imiceri muzagihangahe na he amafaranga tukayaronka manishimwe ndeneshasha mungo buzima bwose waciyemwo ni giki mu byo wagiye uragerageza mu gukora kugira ngo wewe caguhaye amahirwe yo kuba mworonka parcelle we na mama wawe entre ta parcelle turimwo sinavuga ngo ni iwacu niyo umuhungu wiwe yaguze acaramuha ko ahandi aba ariko nanje mfite kuzakora kugira nanje mama wanje ndamukura haba nawe agure parcelle izina giwe ryandikweko gitwe kari parcelle yiwiwe ciza ifrazi dijeko kubera ivyuriya muhungu nitwo vyitwa ivyacu nivyiwe kuko mama wanje nukuri kwimana ntakobesha yambwiye ati umunsi uzobona mfuye uzoca umenya ko ubuzima bwawe bwanse buri umwana yankwa ni wakura je muri famille baranyanka kubera kumvuze uko babona duconnectana na mama wanje nimba ari biki babibaza sindabizi na jewe rero mama wanje yambwiye ati uzababare mwana wanje ntuzobabazwe ngo bariko barakwanka wowe uzababazwe nari iri jambo uzumva bakubwira ati shira kivu rya nyuma aho tucuvuga ati akanje karagiye nawe ukimfise nta kintu na kimwe ubuzi ngaha kwisi nukuri rero ivyo uyu muhungu je sinovyitwa ngo ni ivy'iwacu kuko apfuye bica bisubirana nanje nkangara nkuko namenyereye kwangara ariko mfite gukora kugira mama wanje ndamugeze hatishikanye none shasha ngikwe kurategura kugira ngo ubuzima bwawe intambwe ugeze kuno munsi ntabwo ukirishasha wundi atembereza imikembe ntirishasha mwiyotsi ibigori ariko urishasha ageze ku yindi ntambwe runaka kumbure ishimishije kurusha iyo wahoze ngikwe kurategura kugira ngo burya buzima wahozemwe bubabaje burya buzima bubishe buruhishije ntuzu busubiremo ahubwo ukomeze guteguraho n'umwana wawe n'ivyashikuka navyara muri kazoza azobaho bwa buzima wewe utabayemo akaba buzima bwiza nk'ikintu ca mbere coco je ndiko ndabona kumvo zuko jewe nakuze mukuru wanje ambwira ngo ndi umwana w'ubwe twarire nanje bikambabaza icambere na mbere nk'Imana ishikanye inka igomba ko ngera nanje ndumva ko nokoze ikintu cotuma bampambana idarapo ry'u Burundi urumva kubera je mpora mbabazwa n'abajya abantu pe babahamba bakabahamba bagaragara umengo ni impene bavuye guhamba je mfite kuza gukora ikintu kigaragaza ko nari umurundi kazi w'abarundi kazi bakampambana iteka kandi ico kintu kizahaba nukuri nimba nzogaburira impfuvyi n'abapfakazi nkarera abana batagira base ico kigo nzogikora kubera kubaka izina si kuvuga ngo nukwerura canke kugira iki kubaka izina mu bintu bipashije ico kintu kizohaba kandi ni integuro y'Imana numva Imana igushoboze kuciyumvira ofise kandi gukomeze cyane gose kuko muri kino gihe tugenda tubona yuko aho abakobwa benshi babonye ku buzima bwanse bamwe baridandaza abandi bakaja gukora ibitandukanye ariko shasha yatwemeje ko gushika no munsi akigendera ibanga ry'ubukobwa yavuze umuntu ukiri umukobwa bavuze ubusugi canke kuba akimeze neza sinzi ataranonekara novuga ngo Imana iguhezagiye cyane kandi gushikane ku ndoto zawe nshaka tugushimiye cyane ku mwanya duhaye n'intahe yawe nanje murakoze cyane ariko mbere yuko duheze urashaka guhanura nk'abakobwa bandi abo muri mu bigero bimwe abakuruta canke abo nawe uruta kugira ngo bajya biyumvira yuko kuba mu buzima bugoye ariko kuja kwidandaza canke kurondera abashugandazi n'ibindi hari abavyumvira nk'aho mengo nibwo ari buzima ariko urashaka gutanga impanuro muri rusange kugira ngo ivyo vyatumye wowe ukomera navyo bishobora gukomeza n'abandi ndakubwire ibanga natahuye nuko ngo ingero yica haruropfu siko barashobora kuzabikora urashobora gukora ikintu ubona ko uyu munsi kiriko kirakungukira ariko wa mukobwa we uri kuridandaza kugira uronke ubuzima ivyo bintu biba ubikora kumva uko utabuzi ejo hawe siko je ndakunda umukinyi wa filme Kadora Vera siko niwe yavuze ngo kazoze nikabaga kwiye kuza mukuru wambe kahise nikaba gakwiye kuza mukuru kandi nakubu nikaba gakwiye kuza muri kazoza siko wowe rero urashobora kubona yuko ndidandaje uyu munsi ndarose 1 million ejo ndarose yandi niyo chance yawe uri kuragirirwa basi kudatekereza imbere hawe ske bizoba bipanze gute nivyo bibi rero je novuga ko nk'abakobwa ari bari kwaridandaza no ko
je sinovuga ngo babihagaritse kumva zuko je ubwo buzima atabwo naciyemwo ahubwo nagerageje gukora kugira ndondere ca kintu mbashaka ndumva ko bon barabikora mugabo bamenye yuko impera n'imperuka bazobibazwa kandi si no kubibazwa uridandaza rimwe kabiri gatatu ukaza kubona ingaruka kubera umuntu yabikoze kenshi cyane n'ukuri tutabishanya hagera abona ingaruka apfa kuvyigumizamo none shasha muri kino gihe aho shasha agenda ku marezo sociaux avuga amajambo ya nariya rimwe na rimwe agatukana rimwe na rimwe akavuga bakamufata nk'imvuzi basi turamenyereye yuko muri bamwe badukurikirana hari abatujajinga neza n'abandi batujajinga iyo bishitse hakaza commentaire atangiza kuri shasha ni gutavyakira urazi jewe commentaire zose ndaziha agaciro imagine wewe uradutsura uragize commentaire ni telefone yiwawe na mamega yiwawe urumva jereje nubwo murandaziraba mperuka kuzibona murandazibona nyinshi cyane nta mpamvu rero kubabara ahubwo ndabibona ko nanje umushigikiye mu gikorwa ciwanje nta mpamvu rero kubabazwa ahubwo mvuga ati komereza kubera kujya kuntuka kwiwawe niko nanje cangira ingufu zo gukora kugira uzokora uzi bitutsi chevale canke inde nande Alivera muhimbare yariwe bamubwira ngo nindayo none katahagarikije umurimo w'Imana hari ibintu rero mutubwira mwe bw'abafana mwamihimbira imwe tugakomeza dukora abantu nzamva ati nk'ubu dufate uri kumwe na sheri wawe canke mu kibano ishwanyu bakaza bavuga ati shasha n'indaya shasha ameze gutya naho ati yaracari vierge ariko byo sivyo shasha ameze gutya n'indaya yagize gute nje shasha bimushikiye canke nimba bimaze kumushikira ni gute kuvyakira muri wewe hari abatwita indaya kandi tutarizo ariko biragoye buri yanyemenya kujari hatakujo na munyana kujwa atakujari biragoye kukwitwa je ntuzonyitwa indaya no kuri kw'Imana tutigeze duhurira mu kabare kanaka kanatsinda ntigeze utigeze umfata ndiko ndabikora biragoye cyangwa munabikora ngo tunabikorane biragoye no kuri kw'Imana kandi naho ni simba nkoze uburaya kuko tuba twumvikanye rero hari abatwita indaya ariko tutaba turizo kumvoza uko tutaba tubana bo bakatubona kuvyo twama kubera ngo tuzobabonera kuvyo mwama ariko je ntisunze ivyo je n'ukuri numva umengo bariko baribabaza ni je mbanze ukuri kwiwanje na muntu mu bisanze nta muntu akumenya kurusha ko wewe yiri nta numwe n'umuvyeyi wawe murarana canke iki niki ntigera kumenya wowe urashobora gupanga program igituma ata muntu numwe amenya uriwe na mama wawe atamenya uriwe naho mukutanira muri salon urashobora kuba ufise gahunda y'umutipe muza kwihurira muri guest none wagiye araza kumenya ngo ngurumva ngo yagiye gogo ugarutse ariko ntibica bimubuza kugenda aravuga ngo gogo n'umwana wanje akomeza avuga ati ndamuzi n'umwana wanje none nta muntu n'umwe amenya uyundi shasha merci beaucoup rero kumwanya duhaye tugushimiye cyane tunashimiye n'abakunzi ba Akamo TV bakomeza kudutera intege bakomeza kudukurikirana ari naco kinadutera intege natwe kwaronderera ibigiye bitandukanye kandi binadufasha muri binabiriya shasha sezera abakunzi bawe n'abakunzi ba Akamo TV ndabaseze iyo mihimbiri ikomeze idutuka bakomeze badutuka kuko niho turonkera ingufu zo gukora kandi ingufu zabo turazikeneye support turazikeneye kandi bongere kandi bakurikirana ibiganiro vyanyu ku mwanya nuko re nanje ndabakunda hasta la vivi yego turabakunda cyane rero muravyumva atamege ntatwebwe niko ntankunze kubabwira kenshi gashoboka kandi na misi yose nzokomeza kubivuga mukomeze mudushigikire abatarababone kuri channel yacu mwibuke subscribe na j'aime na partage kugira ngo mukomeze kuba bambere mu kuranga amakuru agiye atandukanye ya Akamo TV munabisangiza n'abandi kugira ngo umunezero ntumubisangize ko muhe ko n'abandi murakoze cyane naho